Feto ne'ebé nakonu ho hakarak atu koko buat hotu, inísiu ne'ebé hahú, maibé ladún fiar an, tanba la iha prinsípiu ne'ebé klaru ba desizaun iha nia moris. Dona Beatriz Gonçalves Lai, husi munisípiu Ermera Hatulia, moris iha Dili, iha tinan 1965. Oan dahuluk husi Pedro Alves da Cruz Lai no Elsa Maria Babo Alves Lai. Dona Beatriz iha fasilidade ne'ebé sufisiente ba nia hahú husi nia kadeira eskola primária to'o iha kadeira universidade iha tempu okupasaun Indonézia. Hafoin ikus mai, wainhira hala'o estudu iha Indonézia, hasoru malu ho nia kaben iha momentu ne'ebá, no ikus mai deside forma uma-kain ho nia la'en-kaben. Hafoin forma família, inan husi oan na'in-tolu ne'e, ikus mai deside fila fali mai Timor, no la konsege remata nia estudu iha universidade, tanba momentu ne'ebá, nia tenke asume responsabilidade nu'udar inan ba nia oan feto primeiru. Hafoin deside fila mai Timor, hamutuk ho nia família, Dona Beatriz hahú nia jornada moris ne'ebé ita sei akompaña tuirmai. Ita-boot sira akompaña ona profile husi Dona Betty. Atu hatene kle'an liután, tuirmai ita bá dada lia hamutuk. Ita haree fatin ne'e, fatin ne'ebé maka simples, maibé furak tebes. Katak bele atrai ema seluk atu mai. Maibé antes ita atu ko'alia kona-ba kafé Dona Elsa ida-ne'e, karik ita bele esplika uitoan kona-ba ita-boot nia família. Ha'u husi munisípiu Ermera, ami husi família komersiante, pedagang, pengusaha, sin. Ha'u ho ha'u-nia alin, ami na'in-rua. Ha'u mak boot, i ha'u-nia alin, alin mane, naran Pedro. Hamutuk na'in-rua de'it? Sin. Oke. I depois, oinsá ho ita-boot sira-nia, katak husi negósiu ida-ne'e mai kedas husi família rasik. Katak família hanesan ona ema negosiante antes ida-ne'e. No ita-boot hili atu kontinua fila fali sira-nia dalan. Katak sai negosiante ou halo negósiu ki'ik ida-ne'e. Maibé durante ida-ne'e, saida maka ita-boot halo antes, katak durante ne'e ita-boot halo antes loke kafé ida-ne'e? Oke, ha'u bele ko'alia ba ha'u-nia pasadu, komesa husi ki'ik uitoan. Kuandu ha'u husi klosan, ami hela iha Ermera, remata SMP iha Ermera, hamutuk ho inan-aman iha ne'ebá, tanba sira hala'o sira-nia negósiu iha ne'ebá. I SMA sekundária ha'u mai Dili, iha eskola SMA Katólika Santo José Dili, no remata iha tinan 1985. Sin. I depois de ida-ne'e, ha'u kontinua ha'u-nia eskola. Kontinua ha'u-nia eskola. Natoon ha'u hamutuk ho kolega sira, ami eskola, ha'u tama iha APDN, Akademi Pemerintahan Dalam Negeri. Karik sente ba kómiku uitoan, tanba husi família negosiante, depois de repente bá eskola fali pemerintahan. Ke momentu ne'e hanesan ha'u-nia família, ha'u-nia papá sira, sira mós eskola, sira eskola ladún. Level SD, SMP, entaun sira-nia hanoin atu lori oan ne'e bá eskola tuir jurusan ne'ebé aban-bainrua bele troka sira-nia fatin, la to'o ida-ne'e. Entaun momentu ne'e hanesan ha'u tuir de'it kolega sira momentu, ita istilah dehan be foin tamat SMA, ita-nia semangat eskola ne'e kan aas tebetebes. Entaun ida-ne'e mak ita bá eskola iha ne'ebá rame-rame ai bá de'it. Momentu ne'e hanesan la hanoin, la hanoin dehan jurusan ne'ebé mak tepat ba ita. Só ke momentu sei hanoin hanesan ne'e. Ya, ha'u la eskola, keta ha'u la eskola ona karik. Se agora oportunidade ne'e ha'u la foti, keta ha'u la eskola. Entaun prontu. Bá, ami bá eskola Akademi Pemerintahan Dalam Negeri, i konsege remata iha tinan tolu nian, i fila fali mai sai pegawai negeri sipil, funsionáriu públiku, sin. I komu ha'u ne'e memang hanesan dara ne'e hanesan dara komersiante, ne'ebé kuandu ha'u la'o servisu ida-ne'e ha'u mós ladún sériu, ha'u ladún sériu, entaun kuandu kolega sira akaba sira-nia, ami-nia eskola, ida-idak komesa penyesuaian ijazah, ha'u ne'e ho ha'u-nia ida santai mak barak. Kuandu ema sai ona golongan, ha'u-nian ne'e sei ketinggalan. Ketinggalan tanba be ha'u la sériu, ha'u la sériu be ne'e, maibé konsege estuda nafatin, servisu nafatin nu'udar PNS, funsionáriu. I to'o eskola, i depois remata ha'u servisu tinan hira, ha'u kontinua fali ba Sekolah Tinggi Ilmu Administrasi Negara, STIALAN iha Jakarta. Ha'u foti program Administrasi Negara, jurusan Administrasi Negara ho program MPPD, Manajemen Perkotaan dan Daerah. Momentu ne'e ha'u to'o ona semester 9. I ba iha ne'ebá, ha'u planu foti ijazah rua, mas konsege foti de'it ijazah ida. Tanba kuandu ba iha ne'ebá, ha'u hetan ha'u-nia jodoh iha ne'ebá ona. Entaun ha'u-nia vida matrimoniál, ha'u kaben iha Jakarta, ya, kaben Jakarta, i ha'u kontinua ha'u-nia eskola iha ne'ebá. Só ke la to'o remata, tanba derrepente ha'u-nia papá mate, Maromak bolu, entaun ha'u fila fali mai. Momentu ne'e ha'u-nia oan-feto Jessica mós moris iha Jakarta. Sambil mamá eskola iha ne'ebá, oan-feto mós numpang lahir, numpang lahir iha Jakarta. Entaun momentu ho idade fulan 3 Jessica, ami fila fali mai Timor. Entaun papá mate, hela mamá ho nia alin. I momentu ne'e, i depois hakoi tiha papá, mamá mós kontinua papá nia negósiu. I sira mós fó suporta ha'u atu bá fali eskola. Papá mate derrepente, tanba durante ne'e mamá mak moras barak. Mamá mak moras barak, ikus mai Maromak bolu uluk ha'u-nia papá. Entaun prontu, sira hotu-hotu bá, i ha'u-nia kaben mós suporta dehan atu fila fali bá. Maibé ha'u jujur dehan ha'u trauma ona, entaun ha'u foti desizaun dehan ha'u la kontinua tan. Ha'u para ho semester 9. Oke. Entaun ha'u kontinua servisu iha nu'udar funsionáriu, iha momentu ne'e iha. Primeiru ha'u servisu wali kota, depois ha'u muda fali ba iha Kabupaten Dili momentu ne'e. Ha'u kontinua servisu to'o 1999. Sin. To'o 99, i depois de 99 ha'u foti desizaun ke memang sai mós natoon kan iha ona pemisahan ne'e, husi ita-nian, ita hetan independénsia, entaun ha'u mós foti desizaun dehan katak ha'u sai husi vida funsionáriu nian, ha'u komesa hala'o ha'u-nia vida swasta, vida swasta nian. I mas antes atu hala'o vida swasta mós ha'u sei, ya, tuir buat ruma mós hanesan envolve mós iha partidu, koko momentu ne'e, i mós sai nu'udar mós fundadór kaukus feto iha polítika nian. Só ke buat sira-ne'e ha'u tuir, mas ikus mai ha'u la sente enjoy ida. Tanba saida, iha razaun ruma? Ha'u ema ke ha'u la gosta de buat ida terikat. Ha'u gosta hanesan buat ida ha'u bele halo, ha'u livre. Katak livre atu halo saida. Sin, tanba kuandu ita servisu ho ema kan, mau tidak mau, tenke ba on time, ou tenke tuir oras, ou tenke buat hotu, entaun. I Importante ida mak ha'u hanesan ha'u gosta besik liu ha'u-nia família. Entaun oinsá ha'u ho ha'u-nia kaben hanoin di'ak liu ita halo servisu hamutuk de'it atu bele tau matan mós ba labarik sira. Entaun husi ida-ne'e, ha'u komesa sériu ba iha vida negosiante. Ami komesa mós hala'o projetu konstrusaun ki'ikoan sira-ne'e tuir ami-nia kbiit, mós supply ruma. Ya, lori tinan komesa 2004 ne'e ha'u komesa hahú ida-ne'e. Hahú i depois, mas antes ida-ne'e mós, ha'u koko atu hanorin, ha'u pernah hanorin fatin ida natoon iha Akademi Klik ya, Akakom. Ha'u hanorin mas ha'u sente ba mós hanesan buat ida hanesan mengikat fali ha'u. Entaun ha'u tenke fera fali ha'u-nia ulun ba estuda, ha'u sente ba ha'u la, loos de'it la mampu, ha'u sente ha'u baruk. Duké tanba ita kuandu hanorin ema, ita tenke ita mak prepara an liu. Memanusiakan manusia ne'e la'ós buat ida ke fasil. Entaun ha'u para husi ida-ne'e, ha'u bá tuir kursu kecantikan. Ha'u bá tuir. Husi profisaun ida muda fila fali ba seluk. Sin, ne'e mak ha'u dehan hanesan, bahasa Indonesia de'it ke ha'u ema de'it ke hanesan be panas-panas tai ayam. Hanesan ha'u tuur iha fatin ida ne'e la metin ba ha'u. Buat hotu ha'u hakarak koko hotu. Entaun ha'u sempat bá tuir fali kursus make up iha Jogja, momentu ha'u foti iha Johnny Andrean. Ya, ha'u fila mai mós la to'o atu praktek de'it sira-ne'e, mas akhirnya memang fungsi ba diri sendiri, lebih banyak ba diri sendiri. Komesa ida-ne'e la'o negósiu to'o 2012, ne'e puncak ona mak ida-ne'e, komesa ami hanoin katak negósiu mungkin agora persaingan mós barak i ha'u hanoin katak di'ak liu koko took atu banting setir ida halo negósiu ida iha uma de'it. Entaun ha'u-nia kaben ami na'in-rua koko atu hahú usaha iha bidang kulináriu. Komesa iha 2016 i to'o agora. Tanba momentu ne'e buat hotu ha'u koko hotu ona. Ha'u koko, entaun to'o ikus ha'u dehan koko took ho kulináriu. Kulináriu i fatin mós la presiza aluga, iha ita-nia uma rasik, entaun ami koko atu hahú. Koko atu hahú momentu ne'e ha'u-nia mamá sei moris, momentu hanesan haree ba mós husi mamá, mamá nia esperiénsia gosta te'in. Ha'u ema de'it hanesan ne'e. Ha'u la gosta te'in, maibé ha'u hakarak atu hatene. Ya, la'ós ba te'in de'it ba buat seluk hotu. Ha'u la gosta, maibé ha'u koko atu hatene. Entaun derrepente kuandu ita atu koko, ita bele hatene. Entaun prontu, bazeia ba ida-ne'e, ha'u hahú ha'u-nia dunia kulináriu ida-ne'e. Momentu ne'e, ho naran Café Dona Elsa, ohin hanesan alin husu. Tanba ha'u-nia mamá gosta te'in, entaun ha'u koko hatete ba mamá oinsá ami-nia usaha ida-ne'e, ami tau naran Dona Elsa, Dona Elsa. Maibé atu haree kompletu liu, depois aumenta tan liafuan ida kafé, Café Dona Elsa. Momentu ne'e ha'u-nia mamá dehan katak, ai lalika ida, mamá moe fali, mamá dehan hanesan ne'e. Ha'u dehan mamá labele moe, tanba mamá mak te'in matenek. Entaun ami hakarak koko sorte liuhusi mamá nia naran. Entaun prontu, mamá mós aseita, ami hahú loke Café Dona Elsa iha 2016. Aleinde hala'o negósiu, Dona Beatriz ne'ebé koñesida ho naran Dona Beti, ativa mós iha atividade grupu relijiozu, no mós ativa iha Asosiasaun Komersiante Komunidade de Xineza Timoroan iha Timor-Leste. Dona Beti mós ativa no envolve an iha organizasaun joven, iha tempu okupasaun Indonézia. Hahú tinan primeiru, 2016, 2017, ha'u sente atu taka tiha de'it. Tanba saida? Tanba ami-nia fatin la'ós iha estrada ibun, iha fatin. Entaun araska uitoan, oinsá dala ruma ema mai bele sura. Di'ak ida mai, ema mai, di'ak ida ema la mai. Entaun ha'u hanoin ida-ne'e, ha'u dehan katak primeiru hanoin dehan oinsá ha'u taka tiha ka, ou fó ema aluga. Maibé ha'u mós hanoin, ha'u dehan, entaun to'o bainhira mak ha'u-nia prinsípiu ida ha'u bele kaer, se lae orsida ha'u muda servisu ida ba ida, idade mós avansa ba daudaun. Entaun ha'u koko Fera Ulun, Fera Ulun ita buka took, halo inovasaun ruma, oinsá atu atrai fali ema hakarak bele mai iha ida-ne'e. Entaun, uluk kuandu hahú primeiru, entaun ema mai han, ami mak suru. Depois ha'u halo mudansa uitoan, entaun ami tau meza. I depois hahán sira-ne'e ami tau, halo hanesan buffet. Buffet. Komesa ida-ne'e, ema mós komesa mai, i liuliu, ita tenke marketing mak maka'as. Ese liuhusi média Facebook, ha'u sempre post beibeik, post beibeik. Ida-ne'e to'o ikus mai mós atrai ema komesa hatene. I depois ho ami-nia moto ida ke ha'u sempre temi beibeik dehan katak Café Dona Elsa, ami-nia moto mak simples, baratu no moos, no ami te'in ho domin. Karik ida-ne'e memang ita halo buat ida ho fuan, ho domin. Grasas a Deus, dehan katak to'o ikus mai mós, ema komesa mai barak. Katak buat hotu-hotu prepara ho domin. Sin. Katak liuhusi ai-han, husi fatin ne'e mós ita haree katak iha bele atrai ema liuhusi ita-nia servisu maka'as, no mós ita-boot sira-nia bainhira serve katak presiza domin no hamnasa atu nune'e bele atrai mós ita-nia kliente sira. Sin. Liuhusi kafé ida-ne'e, benefísiu saida de'it maka ita hetan? Ya. Yang jelas, husi primeiru, ya, ita istilah kasarnya ne'e hanesan be sura ba atu rugi. Maibé ho tempu, la'o ba oin ho ita-nia esforsu. Entaun, ida-ne'e bele fó benefísiu ba ita, benefísiu ba ita. Ita mós bele kria kampu de traballu. Ita bele, primeiru ami servisu, ami seidauk uza ema, tanba ami mesak. Depois komesa ema barak, entaun ami mós komesa hatama ema. Ema ajuda servisu, ita mós bele selu ema, no mós ita mós bele rai osan. Oke. Katak nia benefísiu ne'e la'ós atu hetan lukru de'it, maibé fó mós servisu ba ema seluk ne'ebé mak presiza. Sin. Mais ou menus, husi Café Dona Elsa ida-ne'e, ninia menu prinsipál mak saida de'it? Menu prinsipál iha ne'e ne'e, ami-nian ne'e, ciri khas Timor ne'e sempre iha, batar-da'an ne'e sempre iha loroloron, koto-been ne'e sempre. Ne'e ha'u kuandu menu seluk bele halo kompletu, maibé ida rua ne'e sempre iha. Tanba ita Timor sira sempre gosta, ita-nian, ema kuandu mai sira sempre husu dehan, iha batar, i iha koto, entaun ida-ne'e menu andalan rua ne'e ha'u sempre tau, iha buat seluk mós ami kombina ho, kombinasi ho hahán Xina nian, ou Indonézia nian, ou internasionál, hanesan ita tau, ke loroloron ami-nia menu ne'e hanesan ami troka beibeik, atu ema labele boring, ema labele loroloron mai haree hela ida-ne'e, entaun keta ema la gosta, maibé ida-ne'e ami troka beibeik. Oke. Oinsá ho ninia presu? Presu ami hahú start ho $1.50. Artinya ami hakarak mós dehan katak ema hotu-hotu bele mai han, ema hotu-hotu bele mai han, bele mai iha fatin Café Dona Elsa ne'e. Tanba dala ruma fatin mós bele halo ema hanesan pergunta ida, sira dehan keta tama mai karun karik, entaun ema mós ta'uk, hanesan. Haree de'it ho ninia fatin ida-ne'e katak fatin ne'ebé maka dala ruma halo ema atu tama mós ema dúvida hela. Ai, keta nia hahán karun. Sin. Tanba ida-ne'e ami mós post iha marketing liuhusi média, sempre hato'o. I depois dala ruma ema mós koko, balun koko mai. Ema simples sira-ne'e, às vezes sira fa'an modo sira-ne'e, sira liu, sira kala kolen, sira husik leba sira-ne'e sasán, sira husik, sira koko tama mai. Ya, ami sempre atende sira ho di'ak. Nusá atu han sira sempre husu folin. Ida-ne'e folin hira, entaun ami hahú start ho $1.50, entaun sira mós sente sira bele han, entaun sira mós bele menikmati, sira bele enjoy ho kondisaun ida-ne'e. Oke. Hanesan ohin ita esplika katak antes ne'e, husi uma laran rasik maka servisu iha kafé ida-ne'e. Maibé depois ita-boot sira mós fó traballu, ka fó servisu ba ema seluk ne'ebé maka mai servisu iha kafé ida-ne'e. Sin. Ninia traballadór hamutuk na'in hira iha fatin? Antes de estadu emerjénsia ne'e, uza ema na'in-rua ou na'in-tolu. La barak liu, tanba haree mós ho kondisaun. Oke. I ita hatene katak ita iha hela situasaun estadu emerjénsia durante fulan tolu ona. Oinsá maka kafé ida-ne'e, nia kontinua loke ou oras ne'e daudaun nia mós paradu hela durante estadu emerjénsia ida-ne'e? Primeiru, kuandu iha avizu ona dehan katak estadu emerjénsia, ami mós tuir regra, ami taka. Ami taka, primeiru ita hanoin dehan lakleur, maibé lori tempu naruk. Durante ami taka, ami-nia ema servisu sira-ne'e sira mós fila. Tanba taka, oinsá ami atu selu sira, sin. Entaun sira fila, maibé komu ami komesa toman ona servisu ambiente ida-ne'e, halo ami tuur hela de'it mós sente ba la toman. Entaun ha'u hanoin kaben, ami hanoin oinsá ita halo online, order online de'it. Oke. Oke. Katak husi estadu emerjénsia ida-ne'e mós fó dezvantajen mós ba iha kafé ida-ne'e, katak kafé ida-ne'e taka durante fulan tolu. Sin. Hahú husi estadu emerjénsia primeiru até à data. Maibé ida-ne'e la hamate ita-boot sira-nia espíritu atu nafatin servisu katak liuhusi order online. Di'ak, ita ko'alia mós kona-ba rendimentu ne'ebé maka ita-boot sira hetan durante ne'e, antes husi estadu emerjénsia to'o fali agora. Rendimentu loroloron ne'ebé maka ita-boot sira hetan. Ida-ne'e mais ou menus hetan semana ou fulan? Loroloron ita bele haree husi pemasukan ne'ebé iha. Sin. Ya, sin. Di'ak, hanesan atu ko'alia mós kona-ba hanesan ema negosiante ida katak ida-ne'e mós mosu husi kedas jerasaun katak, sin, mai kedas husi família hanesan negosiante. Bele fahe tiha tips oinsá mak bele susesu wainhira loke negósiu ruma? Primeiru, ita tenke hakarak. Primeiru ita tenke hakarak. Tanba kuandu ita lakohi, atu maju ne'e araska uitoan. Tanba kuandu ó hakarak ona, ita komesa hahú, ita sei hasoru buat barak. Buat barak sira-ne'e, oinsá atu halo ita bertahan ho kondisaun ida-ne'e. Ida-ne'e tenke panjang akal, istilah bahasa Indonesia, ita tenke buka maneira. Sin, ita tenke buka maneira oinsá atu buat negósiu ne'e bele la'o ba oin, i no mós bele atrai ema mai aumenta. Ita ko'alia ona kona-ba husi kafé ne'e rasik, husi nia menu, no mós fatin ne'ebé maka iha. Sé mak sai hanesan inspiradór ba ita-boot? Ha'u-nia mamá ho papá. Ya. Husi mãe no mós pai rasik. Oke. Hafoin lakon tiha mamá, sente falta ka lae tanba ita hanaran kafé ida-ne'e katak Kafé Dona Elsa? Sente falta tebetebes. Maibé komu uza naran Kafé Dona Elsa, sempre mamá, sente mamá sempre besik hela ho ami. Liuhusi atividade ne'ebé maka ita halo, primeiru ita loke ona negósiu ida-ne'e, i ita mós fó servisu ba iha ita-nia maluk sira seluk. Oinsá maka ita bele fahe tempu ida-ne'e no mós ba família rasik? Ha'u hili negósiu, servisu de'it iha uma, ida-ne'e mak ba ha'u-nia família, ha'u bele fahe loos ha'u-nia tempu di'ak ba sira, tanba kuandu ita iha uma de'it, iha, sin, ita bele kontrola, sin, labarik sira, mas ikus mai ha'u-nia oan sira mós boot ona, i balu kaben ona, ida servisu, ida masih eskola, sira boot ona, entaun atu kontrola sira-ne'e di'ak hela. Só ke ami-nia tempu ba família, tanba sira hotu-hotu loroloron servisu, entaun ami buka tempu ami bele konversa hamutuk, ne'e só tempu ami kuandu han kalan, jantar. Ese tempu ida-ne'e, tempu tebes família, no mós sábadu, domingu. La sente to'o ona rohan programa Feto iha Karreira ba edisaun ohin. Nafatin asiste programa Feto iha Karreira ho feto potensiál sira tuirmai. Adeus.